ka loipa jong kisukhai chi ve vo. Ka accident hon e. Hello guys, welcome back. Ka channel in nabon uvin welcome kan bol kit e. Tuni hi ka phone ka suhmang ahin, chi ka loipa phone ahin. Ka hol hon de ahin. Hoilai ka suh la ha kihe talou. Ka lung jong agim in guys. Kan mu le kan continue kit ding hin, ka mu lou le akichai ahitan. Chi gamla hi. Bazar a kona kahung tou le ka suh la ahin. Ka hung kile a, tua ka hung hol ahi. Ole chiu te. Ka mu dia, ka mu lou dia kihelou. Hello guys, tua hi ka che hon ahin. Ka mit ka vet vet na. Lampi hoi mo to. Assam Karbi Anglong gam hi na. Assam Karbi Anglong gam hi lampi hoi lou hi jing. Ve ta vang lam su chu. Ijat um thu e. La la la. Hello guys, ka accident hon e. Te, chi ve vo. Hey, na manu bai. Kala, ka keng. Lampi hi ti chu, go jong ju chai pet. Hei ha, ga kipan thai ngai hi bai. Guys, ka phone man to gari accident to ka lunggim e. Tidi. Hello guys, ka mu jou tapouve. Ahivanga chulang kivat nalai. Ka hung tou na bazar lang na. Ka keng jong na e jo a ka accident na. Chilai la hi. Ka kisuh kha hi. Ka lunggim e guys. Ka phone ka mu dia, ka mu lou dia. Chi jamna jo a ka kinga hon, ka hung tou hon a gari ka sop hon hi a. Chia la um lou. Loipan jong aho. Ka mu dia, ka mu lou dia jong kihe talou hi. Ka keng nat to. Uicha. De. Bai, ipi bol de ta. I ka chi suh be de ta. Chilang a, chilang khu ka hol be hon de hin. Ka mu leu la hin, ka mu lou leu la. Ka ti ahi jing e. Ole, to be continue, guys. Hello guys, lam to ka hai to leu. Hicha hi. Anoi langa hi. Chilanga hi ka lai to hon le ka kita lu hon kit in tin a tuni vang. Pathen in gotna eipe hinte ka loipa jong kisukha chi ve vo. Ka loipa jong kisukha. Kei jong ka keng hon a. A tilbom jong kita kha hi guys. Phone khat jeh a iti banga ka genthei hon hi. Hon inge. Upai um lou. Ka lunggim to ka khop to. Kum ta kha to. Okay. Pai pai. Ka chi hon kit le. Guys, tua hi ka ga call hon le call min an pi gin na. Call ho khat in amu in Pi Taijol a kom e ati uvin. Chuphat tua hi Pi Taijol. Chi Chonjang lang hin. Hichi lang jong hi Chonjang lam su hin chilang a kichi le chomkhat ga chi la Pi Taijol lampi um de hin. Pi Taijol lampi u sa lam ti ve. He lam pat a pai thei. Chilang a kona jong chi. Ka chi hon de hin, ka la pe ro jong kan ka hon de hin. Guys. Ka mai ta. Ka loipa keng thi jong bai, be sa te mo. Tang mai ta. Ka loipa keng thi jong ka in. Ama gari ka tol hon a hin, li ve ka kise lu ahi tan. Jing le ka sopi de hin, ka sopi na jong video kan kap ding ahin. Guys, ka genthei le in na ahin la, Pathen in ei lungset in ka phone ei pe kit in. Ole, ka gala hon de he. Tua hi gari ka sat tho hon hi lampi ve jing o kot de do jing. Chilai la jong ka kise lu hon. Ka to ka jong nin gam ta. Koina ma chi ti hil to de kin no. Hi banga kigen thia like bol loi ta bo guys, lungset ta subscribe bol loi bo. Ole continue. Slipper lang khat. Kitan ta. Kada, kada. Ka loipa keng ke wa chi ta. Pi Taijol lampi e chi. Kiche lut thei lou. Chi lo me ka ten. Manam pa. Om jam lo. Ken damo ta, dam ta. Pi Taijol lampi ba. Thing dap lou le kiche thei ta lou. Pi Taijol lampi bang angai nom hi. Tua koi di, tua ke kiche di. Hello guys, Pi Taijol ka lung hon tan. Kolpai hoiya um de ham kan hol hon de. Chi pi Taijol kho ahi. Dukan a kom e tin. Hiche dukan khat ahi in, um hi in. Lang lang ka vet hon de. Chi Pi Taijol Village. Pi Taijol Village. Chi valu ya kho kisi luvin. Amaho na hi mai thei he. Oh, chila guys, phone mu pa. Kipa um mong mong e, aman eina mu piu he. Ga kimu to piu te. Chi ama he. Mi phatah ahi e. Ha? कॉल किया था अभी? हाँ, अभी कॉल किया है। क्या है? Oh, ama he guys. Mi phatah ahi e, phone amu a, akila lou. Kagen thei hon dan dan cha. कहाँ गिरा था? Ha, na nan kamu e guys ka phone. Hui ha. बहुत धन्यवाद दादा। Thank you, bye. हम पहुंच गए तो। Chi bye. Ama hi guys, nungah hon na kivet thei u he. Ka loi pa jong kipa, kei jong kipa e. Hello guys, tua hi kamu hon tan. Ama hi ahin. Khatvei ga kingong koi piu te. Ole, ka thon ding ahi ta. Tua hi phone kamu hon tan, kamu jong mong tan. Ka loi pa chunga jong kipa thu kasei, nungah hon na kivet thei u he. Pada pat MT15 jong anei chu. Hello guys, jan jong hi tan. Kolpa jong sum jong kani kinei lou ahin kigen thei to chu jeh a kipa na vetsah jeh a. Sum ijat ham kapen. Ama jong kipah in, kei jong kakipah in, nangho jong nakipah ding katahsan in. Ka loi pa jong kitah in. Kipa na jal ahi o chi. Ana gel si u bo. Chi bazar lang kathi su hon ahi tai ka loi pa ta. Gari jong na ve u ba. E kiso ta e. Gari so ba kachi hon de. Na bai. Na. Na lu su ve. Okay, to be continued. Guys, school nungah ho. Chepa hilou chu. Karbi Anglong school nungah ho. Ahoi mo thei dan chu. Wow. Asop lai tau he. Nungah nu ho. Chicks ho. Truck wala ho mangpha ga tho te. Ei be jang ei be u be ui chahan. Sop chai ta ve che. Jani a ka suh nen man tuni ka sop sa. 100, be de 100. 100. Hello guys. अच्छा से पढ़ो। अच्छा से पढ़ो। Hello guys, kache hon te o. Chile. Phaten lekha sim ta. School kai ho jong hi mo kai kai u chu. Chi ho loi hi na mo kai kai u. Ole guys. Tua video hi chan inga ta tin nabonchauvin mangpha kai ka, kai ka, kai kai. Nabonchauvin mangpha, bye bye. Nupi ho. So please, subscribe, subscribe.